Aujourd'hui, Masterchef. On va cuisiner donc un menu complet, entrée, plat, dessert, avec des paniers d'ingrédients imposés, mais pas de recettes. L'idée de Masterchef, c'était qu'on voulait absolument refaire un événement qui lie un peu les personnes au bureau. Et le concept ici est vraiment top parce qu'il n'y a pas de recette, donc on improvise. C'est ce que j'avais peur, mais finalement ça se passe assez bien. On n'a pas trouvé de nom d'équipe. Pas encore, on va trouver. On va regarder chaque équipe, comment c'est organisé, la propreté, le respect des produits, le temps qui aura été mis pour préparer tous ces plats. Et ensuite, bien sûr, le dressage, le visuel et la dégustation au niveau des saveurs, des textures. L'équipe gagnante sera donnée de cette manière. La synergie du groupe fonctionne à merveille. Je suis hyper étonné parce que quand j'ai vu les aliments, je me suis dit là, on va jamais arriver au bout de ce truc, quoi. Et finalement, on n'a encore rien mangé, hein, mais je crois que c'est pas mal. Là, on fait des petites boulettes et puis une petite fagotine de viande avec un petit coulis à l'intérieur. Ça va être pépites. Alors là, avec Laurent, on est en train de préparer un coulis de myrtille. Et pour la petite touche spéciale, on nous a conseillé de mettre du poivre. On va goûter au fur et à mesure pour voir ce que ça donne et voir si ça apporte vraiment une petite touche particulière. On va faire des frégulas. Ça se cuit comme un risotto en fait. On va juste voir le résultat. Le team building, je trouve que c'est la chose presque la plus importante dans une entreprise, d'autant plus la nôtre qui a quand même passablement grandi au sein du bureau. Avant, on était 10, 15, on se côtoyait tout le temps. Maintenant, à 35, 40, ça devient compliqué de voir tout le monde. Franchement, c'est quoi ça, Daniel? Il est où? Alors, on est presque sûr de gagner, mais c'est vrai que je dois avouer que ça sent hyper bon et on a hâte de goûter et puis de se régaler. C'est validé ou pas? C'est validé, mais pas plus. Hein. Ça se présente bien. C'est la victoire là. Ouais. J'ai pas dit que c'était la victoire, j'ai dit que ça se présentait bien. Regarde juste où il en est. C'est laquelle l'équipe qui va gagner? Il veut toujours savoir qui c'est qui va gagner, lui. L'important, c'est qu'on participe et que l'équipe des entrées gagne. Moi, je suis assez persuadé que pour qu'une entreprise elle fonctionne, il faut que ce genre d'événement il fonctionne, puis que quand on arrive là, on soit pas tous mal à l'aise.